tayo sa Soler, Quezon City. Dito tayo sa food court. Meron tayong lamb birria, salmon poke, tempura, nachos. Then meron dito guacamole, yan, salsa, lemon. Yummy! Roast beef na nilagay mo sa nacho. Salmon poke, para sa ceviche. Fresh na salmon, lamb birria, tender, Yummy! tapang yung cumin, lamb curry, parang ganun. Tempura. Crispy.